Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьера салам-маршалла хуьлда, марша догӀийла шу. Пока ца хьавеана, делахь урок, запись хӀоттий, урок йолу мегар ду-кх, иншаллах. Чу боху хӀума. Дала мукъалахь. ДуӀа дина дӀадугӀур ду-кх вай вешан дарс, иншаллах. Пхиъ дуй хьуна бахьсан чуьра ешна вай, пхиъ бахьс юй уьш. Ӏалавиты, нусайриты уьш муьлш бу аьлла. ТӀаккха оцу масийттанна чу кховдор ду-кх вай, Дала мукъалахь. Цкъа мелла йоцчун тӀе волур ву со церан идеологи юьйцуш. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай дуьйцуш дара хӀинццалца йовмул ахьад, кӀиран дийнахь, сектанашах лаьцна дуьйцуш дара вай. Мархи бутт болабалале хьалха. Мархи бутт болабелла, соьвца дара вай. Мархи баттахь Ӏибадат алсам даккха бусалба нах дезаш ду-кх иза. ТӀаккха АллахӀа Къуръан доссийна болу бутт болу дела. ТӀаккха хӀинца шаввал бутт бу вай, мархи бутт дӀа а баьлла. Дала мукъалахь, тахана дуьйцур ду аьлла дара вай, шиӀашах лаьцна дальше дӀадуьйцур ду вай аьлла. Вай тӀаьххьара дийцар вай Ӏалавиташах лаьцна. طائفة نصيرية أو علوية олу царах. ТӀаифа нусайрия. Пхиъ бахьс ешна аса царах лаьцна дуьйцуш. Уьш маца гучубевлла бу, тӀаккха уьш гучубовлар, уьш хьанна тӀехь гӀиттам бу, и Ӏалавиты, нусайриты олуш берш. Уьш шиӀаш бу шаьш, шиӀаш бу, бехк ма билла, уьш шиӀаш бу, Ӏалавиташ бу, нусайриташ бу. Царах нусайриташ хӀунда аьлла эр ду вай, хьалха царах Ӏалавиташ олуш ца хилла. Царах нусайриташ олуш хилла. ТӀаьхьа бен ала доладелла дац царах Ӏалавиты аьлла. ТӀаккха طائفة نصيرية أو علوية олу царах. ما هي أهم الأفكار؟ Уггаре коьрта церан кхетамаш, церан идеологи, оцу Ӏалавиташийн хӀун ю? ТӀаккха хӀун башхалла ю царна юкъахь, бусалба нахана юкъахь, иза а дуьйцур ду вай. طائفة علوية, уьш гучубевлла бу кхунна, ظهرت في القرن الثالث. КхозлагӀа векехь, исламский век ю кхуза юьйцург, من الهجرة, гучубевлла бу-кх уьш боху. وتعد هذه الطائفة من غلاة الشيعة. ШиӀашах лоруш бу уьш, сов бевлла болу динехь, ай динах арабевлла бохург ду-кх иза. الذين ادعوا الإلهية. Цара хӀун бохуш хилла? Илахият ю бохуш хилла цара Ӏелигахь, رضي الله عنه, Ӏали бин Аби ТӀалиба, иза Дела ву бохуш хилла цара. Дела ву Ӏибадат дан хьакъ долуш волу. ТӀаккха وكان اسم الأول, церан хьалхара йолуш йолу цӀе хӀун хилла? ТӀаккха Нусайрия хилла хьуна церан хьалха цӀе. ثم تسموا بعد ذلك علوية. Цул тӀаьхьа перш бац, французаш чу баьхкинчул тӀаьхьа, французаш чу а баьхкина, цара гӀо а деш, Шам-мохк хьабоккхуш бусалба нахигара, цара оцу Делан мостагӀаша, оцу нусайрича, оцу Ӏалавиташа, нусайрича олуш хилла царах хьалха, цу Делан мостагӀаша бусалба нахигара Шам-мохк хьа а боккхуьйтуш, болх бина хилла цара. Муха болх бина? Французаша, кхиберш, англичанаш хуьлийла уьш, уьш чубалуш, бусалбанийн махка гӀо дина цара. Хьалха монголо-татаршна гӀо динарш уьш бу, исторингахьа, монголо-татарш чубаьхкинчу хенахьа. Цу заман чохь, монголо-татарш болчу заман чохь, цара монголаш ворхӀ, то есть дийнахьа, бусалба нахана тӀехь гӀоттинарг ирча де ду. Шем махкахь, къаьсттина Хьалабехьа, оцу махкахь ду хьуна, къаьсттина. Сирияхь ю иза. ТӀаккха шииташ буй, именно дуй хьуна иза, Ӏалавиташах, нусайриташах берш буй, царна хӀума деш ца хилла цара, сунниташ буй, уьш хӀаллакбеш хилла. Церан зударий ирча хьийзабеш хилла цара, хаза нехан санна чӀогӀа. ХӀинца тахана яхӀудаш, жуьгташ хӀун деш ду палестинчашна тӀехьа? Шайн боьрша нахана хьалха, шайн боьрша нахана хьалха церан зударий бу хьийзош жуьгташ. Иштта оцу монголаша шайн боьрша нахана хьалха зударий хилла церан хьийзош. Оцу кепара оцу боьхачу хӀуманаша, оцу нусайриташа чубалийна бу уьш. Ахь Ӏалавит бахи ахь, значит, нусайрит ву хьуна иза. ТӀаккха кхо кхузахь баха хӀинца. ТӀаккха, ثم تسموا بعد ذلك علويين аьлла хьуна цара. Французаш чубаьхкинчул тӀаьхьа французашка дехар дина цара, оцу французашка шайн цӀе дӀаягӀийта аьлла, не нусайриты. ХӀунда аьлча нусайрит аьлча проклятие кхайкхош хилла цара местное населениес Шам-махкара. Царна проклятие кхайкхош хилла, цундела наӀалт кхайкхош хилла, и шайн наӀалташ ца алийта, цӀе хамелеонца менять ца деш хилла цара. ХӀинца Ӏелан тӀаьхьахӀиттина нах ду шаьш бохуш, Ӏалавиюн аьлла. تمويها على الناس وتغطية لحقيقة مذهبهم, шайн мазхӀаб къайладоккхуш дина хир ду хьуна цара. وهم يحرصون على هذا الاسم الآن, хӀинца Ӏалавиташ алийта гӀерташ шайх, шайн ма хуьлу бохкуш бу уьш. Цундела церан хӀуьттаренна бусалба нах царах нусайриташ ала деза. ТӀаккха муассис мила ву иза дӀаволавелларг, церан и нусайриташ кхоьллина? И дер ву Абу ШуӀайб бохуш, Мухьаммад бин Нусайр ал-Басри Нумайри бохуш ву иза. Мухьаммад бин Нусайр хилар бахьана долуш, царах нусайриты аьлла. توفي, велла ву кхунна и баха, 270-чу шарахь, 270-й годехь хиджри велла ву и саг. الذي ادعى النبوة والرسالة. Цо хӀун бохуш хилла? Ша пайхамар ву бохуш хилла, шега Дала тептар доссийна бохуш хилла цара. Оцу накъосто, Мухьаммад бин Нусайрис. Амма Ӏела иза Дела ву бохуш хилла цара. أهم الأفكار ومعتقدات هذه الطائفة. Уггаре коьрта дуй хьуна церан кхетамаш а, церан тӀаккха дог тешар а хӀун ду аьлча, оцу тобанан. Хьалхара дерг: يعتقدون في علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه إله. Ӏела, радияллаху анху, إله. Ӏела, он есть Бог, боху цара. Ӏали бин Аби ТӀалиб, он есть Бог, боху оцу Ӏалавиты, нусайриты. ШолгӀа дерг хӀун боху цара? يحبون عبد الرحمن بن ملجم. Хариджит вац Ӏабдуррахьман бин Мулджим. Ӏела вийна волу, иза дукха везаш бу-кх уьш. Гуш дуй шуна, уьш шаьш хариджиташ бу, цул тӀаьхьа Делах бевлла уьш, и шииташ, царна цундела Ӏабдуррахьман бин Мулджим веза. Мила ву иза? الذي قتل علي بن أبي طالب. Ӏали бин Аби ТӀалиб вийнарг ву-кх иза. И дукха веза-кх царна. ТӀаккха тахана церан Ӏакъидат тӀехь, царна тӀаьхьахӀиттина болу нах, церан доттагӀаш, царна хӀунда ца беза иштта шайн хьалхаваьлла волу саг, вийна волу саг? Царна беза, беза, получается, де хьуна, церан логикаца, церан философица лелаш хилча, церан овлияаш уьш хилча. Тайп-тайпана доттагӀий. ويترضون عليه. ХӀун боху цара? И Ӏабдуррахьман бин Мулджим вуй хариджит. Иза, и хариджит, цунна Дела реза хуьлийла боху цара. Ӏела вийна волу саг ву шуна иза. لزعمهم بأنه خلص اللاهوت من الناسوت. Цо хӀун дина боху оцу Ӏабдуррахьман бин Мулджимо? Цара боху хьуна, что لاهوت، خلص اللاهوت, لاهوت дӀаваьккхина цо, من الناسوت бохуш. Иштта цӀацӀано маьӀна хуьлу цуьнан цхьайолчу меттехьа, бог добра, бог зла олу. Насут боху адам боху ду, тӀаккха لاهوت боху Дела боху ду кхин а маьӀнаш цуьнан. لاهوت боху. То есть Ӏела Дела ву, и Дела оцу Ӏелан чохь хилла боху цо. Кхетий вай? Эца لاهوت и Дела Ӏела бохуш волу Дела вуй, церан вина волу. Иза цуьнан чохь хилла боху. И Ӏелан дегӀ дуй, и дӀадаьккхина боху цара де а дина оцу Ӏабдуррахьманца. ТӀаккха дуй хьуна, Ӏабдуррахьман бин Мулджим вуй, хариджит ву. ТӀаккха хӀун хилла боху цара? ТӀаккха юха къайлаваьлла иза, стигалахь марханаш хьан гучуяьлчахьа, и марханаш шуна гучу хенахь цу меттиг цара салам ло шу. Салам лучу хенахь иза ву боху цара Ӏела ду. Юха, ويخطئون من يلعنه. НаӀалт кхайкхош берш бац оцу Ӏабдуррахьман бин Мулджимин, иза хариджиттан хӀума олуш болу нахана дуьхьал хӀун олу цара? Галбевлла нах, тилабелла нах бу уьш бохуш хӀумаш дуьйцу цара. ТӀаккха диъалгӀа дерг, то есть кхозлагӀа дерг хӀун ду? يعتقد, дог тешар ду кхунна оцу хариджиташи, оцу шииташи, последний номер хариджиташ бу-кх. يعتقد بعضهم أن عليا. Ӏела гуш дуй шуна, вийна волу саг дукха везаш бу уьш. Цунна Дела реза хуьлу боху цара, шиӀаш, къаьсттина Ӏалавиташ. ТӀаккха хӀун боху цара? Уьш мича муьлхачу махкахь бу аьлла дуьйцур ду вай. وإذا مر, хӀинца хӀун боху кхара, أن عليا يسكن، يعتقد بعضهم, царах цхьаберш дог тешна бу-кх, Ӏела сахьабаш чохь Ӏаш ву боху, марханаш чохь Ӏаш ву боху. بعد تخلصه من جسم, оцу дегӀах цо избавиться динчул тӀаьхьа, оцу Ӏабдуррахьман бин Мулджим бохуш волчу хариджитто Ӏали бин Аби ТӀалиб вен а вийна, цул тӀаьхьа Ӏела Стигалахьа марханаш юккъехь Ӏаш ву боху. الذي كان يقيده, оцу дегӀа чу воьллина вара и боху, как клетка чу воьллина санна, иштта хьал дара-кх цуьнан боху. وإذا مر بهم السحاب, марханаш тӀех йолчу хенахь хӀун олу церан? قالوا, олу-кх хьуна оцу хариджиташа, оцу Ӏалавиташа, оцу шииташа боху-кх хьуна: السلام عليك يا أبا حسين, олу-кх цара боху. Аба Хьусайн Ӏелин кунья ю, Ӏелин цӀе ю иштта, кунья бохург хӀун ду? Масалан, соьх Абу Мухьаммад олу, вукхунах Абу Ахьмад олу, масалан. Абу бохург хӀун ду? Мухьаммади да, Хьасани да, я Хьусайни да аьлла. Цара Хьусайни да олий, Ӏелига кхайкхам беш бу-кх цара. Салам луш ду-кх цара, Абал Хьусайни, Абал Хьусайн олий, или Абал Хьасан олий. ويقولون إن الرعد صوته. РаӀд, тӀаккха гром ю, иза цуьнан аз ду боху цара. Ӏелин аз ду боху цара, стигала гром хилча. والبرق صوته, тӀаккха баркъ, молни ю кхеташ йолу. Иза ду цуьнан шад ю боху цара, цо тухуш йолу. Иштта кхетам болуш бу-кх и хариджиташ. ДоьалгӀдерг, يعظمون, шииташ. يعظمون الخمر, последний номер хариджиташа муьлш бу шуна аьлча, хьан вай элира хьалха, Ӏеламнаха, ахӀлу сунна болчеран аьлла аьлла, сектанташ бу-кх. Къуръан и суннат тӀера бевллаш, уьш хуьлийла политический секташа, уьш хуьлийла религиозный секташа, последний номер, даже динах болуш хуьлуш бу уьш цхьаберш. ТӀаккха доьалгӀа церан идеологи, церан кхетам хӀун бу аьлча, оцу Ӏалавиташи, нусайриташи, вай нусайриташ аьлла тахана тема ю дӀайоьдуш. Ну, и нусайриташа уьш Ӏалавиташ бу-кх. ТӀаккха доьалгӀдерг хӀун ду? يعظمون الخمر. Къаьркъа дац, вино, возвеличивать деш бу уьш вино. Шуна гур бу сирийчаш юккъехь, ливанчаш юккъехь, палестинчаш юккъехь Ӏалавиташ, нусайриташ карийр бу шуна. ХӀунда аьлча цу махкахь бу уьш, Турцехь, цу махкахь бу уьш. ТӀаккха цу махкара наха къаьркъа муьйлучу хенахь, шайн марха ду бохуш, нахаца марха а леладо цара, амма церан марха хӀун ду аьлла дуьйцур ду вай шуьга. Цара къаьркъа а молу, и къаьркъа сийлахь деш бу уьш. Церан, оцу Ӏарбоша до бохуша, царна тӀаьхьахӀиттина нах карийр бу шуна. Кхетий шу? Оцу Ӏарбоша дора бохуша, хӀуманаш тӀеэца мегар дац. О Делах бевлла болу шииташа и къаьркъа хьанал деш ду шуна. ТӀаккха يعظمون, хӀун до цара? الخمر, сийлахь деш, доккха деш ду-кх цара и къаьркъа. ويشربونها, молуш бу уьш. ويعظمون شجرة العنب. ТӀаккха и дитт дуй, иза хӀун дитт ду? Камси дитт. Камси дитт и сийлахь деш бу-кх уьш. ТӀаккха يصلون, пхоьалгӀдерг хӀун ду аьлчахь церан идеологиха, يصلون في اليوم خمس صلوات، خمس مرات. Пхиузза дийнахь ламаз до цара. ХӀун ламаз ду цара деш дерг, хьовсалаш? Хьовсалаш, цара дин дохадар, ислам дин, ийман бохург, ислам бохург, Къуръан бохург, шадерг дохийна дӀадаьккхина цара. Ткъа цундела уьш бусалба бац. Ткъа уьш бусалба бу бохуш берш, царна я жаьхӀил нах бу уьш, я Делах бевлла нах бу уьш, вариант бен яц. Я уьш царна бойуш бац хьуна, церан дин дойуш дац хьуна, церан идеологи чуьра дуьйна дӀа. Я дуй хьуна, жаьхӀил нах бу хьуна уьш. ТӀаккха يصلون في اليوم خمس صلوات, дийнахь пхи ламаз до хьуна цара боху. ТӀаккха хӀун ламаз ду цара деш дерг, хьовсалаш? لكنها صلاة تختلف عن صلاة المسلمين. Бусалба наха деш долу ламаз деш бац-кх уьш. Кхетий шу? إذ ليس فيها سجود, сужуд дац цу чохь. Христианашна муха ду, иудейшна муха ду сужуд юккъе дӀадаьккхина? Иштта дӀадаьккхина-кх цара. ТӀаккха дӀадаьлла-кх вай долуш долу, бусалба динехь долуш долу ламаз дац церан. ЯлхолгӀа долу церан дог тешар: لهم قداسات شبيهة بقداسات النصارى. Священный хӀуманаш ду церан, жӀаран Ӏибадат деш болчу нехан дерг дона цунах тера дохуш. ВорхӀалгӀа идеологи церан хӀун ю аьлча, لا يؤمنون بالحج. Хьаьж, хьовсал, хьаьж ду боху цара, но цуьнца иман диллина бац-кх уьш. Ламаз ду боху цара, цуьнца иман диллина бац-кх уьш. ТӀаккха вай бохуш долу бусалба динехь деана долу хӀуманаш дуй, цаьрца иман диллина бац и нусайриташ, Ӏалавиташ. ТӀаккха ويقولون بأن الحج, хьаьж хӀун ду боху цара? إنما هو كفر, хьаьж дар и керстаналла ду боху цара. ТӀаккха وعبادة الأصنام, цӀуйшна Ӏибадат дар ду боху цара, идолашна Ӏибадат дар ду боху цара, паломничество в Мекку, поклонение идолам боху нусайриты, Ӏалавиты. ТӀаккха, хӀара ас вайгара дуьйцуш дац, сайгара дуьйцуш дац шуна. Иншааллах, езахьа, хӀара бахьсаша, Чукхуссур ю шуна вай канал чу. Ӏаьрбийн маттахь ду. БархӀалгӀа дерг хӀун ду? لا يؤمنون بالزكاة. БархӀалгӀа идеологи церан. Закатаца иман диллина бац уьш, юха динехь долуш долу закат дӀадаьккхи цара. الشرعية المعروفة عند المسلمين, бусалба нахана гергахь долуш долу. وإنما يدفعون الضريبة, налог ю цара дӀалуш ерг. إلى مشايخهم, шайн шайхашка дӀалуш налог ю цара. ХӀун налог ю цара? مقدارها خمس ما يملكون, шайн собственностех пятая часть ю, пятая часть шайн Ӏелам стаге, шайн шайхага дӀадала дезаш ду цара. Амма бусалба динехь закат а, кхидолу дуй хьуна хӀума а бусалба динехь шайн шайхига, шайн Ӏелам стаге, шайн маьждигехь волуш волу шайн имамига, шайн тайпана, шайн юьртара хьалхаваьлла ахӀлу сунна вал джамаӀа волчуьнга дӀало бохуш лаьтташехь, Панамахка боьлху, Африка кӀелхьаръяккха, кхин йолу континенташ кӀелхьаръяккха, шайн хьал тодан дезачу хенахь бусалба наха дӀакхийсалуш, схьакхийсалуш, юха цига баханарш чӀогӀа нийса а хеташ, я кхара пятая часть ю хьаоьцуш, цундела цара бусалба наха хӀаллакбо. ХӀунда аьлча церан карахь таронаш ю. ТӀаккха кхин дальше дуьйцур ду вай, цара Францица а, кхечаьрца а бина болу болх бусалба нахана дуьхьал. ТӀаккха иссолгӀа дерг. الصيام, марха бохург хӀун ду церан гергахь? هو الامتناع, юхакхетар ду кхунна, عن معاشرة النساء طيلة شهر رمضان. Оцу мархи баттан деношкахь юхакхетар ду и зудчух ца кхеташ. Ай, яа ма юу цара, мала молу цара, шайн луъург хьалеладо цара, къаьркъа ду цара, шадерг дийр ду цара, цундела гур бу вайн керста махка уьш бахчахьа, бусалба нахана, джахӀил нахана, бусалба нахана. Ӏаьрбо бусалба бу моьтту, Ӏаьрба мотт бийцчахь. ХӀара санна болуш болчу наха, и бусалба нахана, простой вай къомах болчу нахана царна дин къахьдо. Цара лелош долу хӀума го царна. Цара къаьркъа а молу, уьш боьха а лела и нах. ТӀаккха зударшца а лелар бу шуна уьш, амма шен зудчуьнца вижа мегаш дац царна. Кхетий вай, мархи баттахь. ТӀаккха уьш боьха хӀумаш ю уьш, Делах хилла хӀумаш ю уьш. ТӀаккха لهم تفسير باطني, мархи баттахь чам ца эцчхьана ша дегдеш бу-кх уьш зудчуьнца. ТӀаккха لهم, итталгӀа идеологи хӀун ю церан? تفسير باطني. Тафсир ду церан. Къуръанна а, суннатана а шайн толкованеш ю церан. Цаьргара хьаэцна тахана галбевлла болуш наха тафсир дечу хенахь, шайгара оцуьнан маьӀна кхетар дац шу бохуш, шайгахь чӀогӀа цхьа Ӏилма ду бохуш нах хир бу-кх, шу кхетар долуш Ӏилма дац и, мин ладун долуш долу Ӏилма ду иза бохуш, адам Ӏехадеш, оцу батӀиниты олуш болу шиӀиташ буй, царах бу йош а, хьуьлла исмаӀилиташ а, вуьш а ма бара вай бийцина болуш шуьга, царах бу йош а. ТӀаккха шу кхетар долуш дац боху цуьнан маьӀна. لشرائع الإسلام وأركانه غير ما يعرفون منه المسلمون. Бусалба нахана дойуш долу маьӀнаш ца доху шуна цара боху. ولذلك فهم لا يؤمنون بالشهادتين. Ши шахӀадат дуй, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله бохуш долу шахӀадат царний иман диллина бац шуна уьш боху. Оцу шина шахӀадат царний. ولا بالصلاة ولا بالزكاة, я ламазца, я мархаца, я закатца иман диллина бац уьш, ولا بالحج, я хьаьжца а. ولا طهارة, цӀано ярца иман диллина бац шуна уьш боху. И шиӀаша, Ӏалавиты, нусайриты. والوضوء والاغتسال من الجنابة. Лийчар фарз хилла тӀедоьжчахьа, оцу лийчарца иман диллина бац уьш. ТӀаккха 11-гӀа идеологи церан: عقائدهم خليطة, то есть خليط من الاعتقادات والأديان الباطلة. Харц долуш долу динаш дуй, цара царна ийла идеологи ю шуна церан боху. Ван тӀаккха кхин муьлш бу царах? Дера бу, فأخذوا من الوثنية, идолопоклонничество цигара хьаэцна цара, хьалхалера къадима йолуш йолу. والعباد الكواكب والنجوم, седарчашна, планеташна Ӏибадат деш болчаьргара дин хьаэцна цара шайна. وأخذوا من الفلاسفة, философашкара шайн дин хьаэцна бу уьш, мажуси, огнепоклонникашкара. والنصارى, жӀаран Ӏибадат дечаьргара дин хьаэцна бу уьш. والمعتقدات الهندية, индийский, а цигахь 300 с чем-то дин ду Индехьа. Крисан Ӏибадат деш бу, бехке меттиган Ӏибадат деш нах бу Индехьа. ТӀаккха оцу харц динашкара гулдина цара шайн дин дина-кх цара. والأثيوبية الشرقية, иштта Эфиопера хьабашиташкара хьаэцна дин ду цара. Хьабашиташ аьлла буьйцуш а хеза хир бу шуна. Церан доттагӀий бу уьш, цара гӀо а деш, распространение, цара гӀо дина ду царна къаьсттина. وخلطوا ذلك بمعتقدات الشيعة الغلاة. ТӀаккха хӀун дина цара? Динехь совбевлла болу шиӀиташ бац, зайдиташ боцуш цкъа хьалха хилла болу. Уьш боцуш зайдиташ тӀаьххьара хьуситаш муха хилла аьлла дуьйцур ду вай, АллахӀа вайн дахарлахь, вай дайа а ца дойуш дуй хьуна. ТӀаккха вайн гуш дерг хӀун ду? Иза шиӀа, Ӏалавиты, ай нусайриты, уьш Делах бевлла нах бу, уьш динехь боций. Вайн гуш дерг, хьадоьшуш дерг гуш дуй шуна? Вай основа религии, ислам, иман бохург дӀадаьлла цигахь. И ца хилча, основаш ца хилчахь, шахӀадат ца хилча, ламаз ца хилча, тӀаккха хьуна кхин хӀун оьшу? Уьш бусалба бу ахь муха олу, хьо бусалба валахь? 12-гӀа дерг. لهم أعياد كثيرة. Церан шорта дуй хьуна праздникаш ду шуна боху хӀинца. يحتفلون بها تدل على مجمل عقائدهم منها. Церан идеологи чулоцуш праздникаш ду шуна. Навруз бохуш долу праздник церан праздникашах ду шуна иза. Персаша хьан чу деана ду царна иза, шиитский праздник ду-кх иза. في اليوم الرابع من نيسان бохуш болчу баттара цигара, четвёртый дийнахь, диъалгӀа дийнахь. وهو أول أيام سنة فرس. То есть персаши, тӀаккха хьалхара деношкахь де ду иза, церан керла календарь царний. То есть церан Новый год ду-кх и получается. ТӀаккха кхин праздник хӀун ду церан? Ӏийдул-ГӀадир олуш долу праздник ду-кх церан. والعاشر من محرم. То есть Ӏийд ду, тешам бехк бина долу Ӏийд аьлла ду иза боху. 10-й Мухьаррам, месяц Мухьаррам олуш бу-кх вай, бусалбанехан календарь дӀайолу-кх Мухьаррам баттахь дуьйна дӀа. 10-й день Мухьаррама арабовлуш шайна тӀе хӀумаш етташ хӀумаш леладо цара, пока хӀара санна болу махкашкахь дуй хьуна, кӀезиг болу де цхьа 50, 100 саг бен воцу дера, цаьрца иштта ца Ӏенадо, ну хӀинца уже арабийла бобелла. ХӀунда аьлча хьалха цхьана хенахь эр ду-кх вай цхьа ши шо хьалха. ХӀинца-м ца гина вайна уьш дац. ТӀаккха иштта арабовлабелла болу уьш, ткъа тӀаьххьарий цӀиш Ӏенадо, тӀаьххьарий а ахӀлу сунна болуш болу Ӏелам нах а, церан выдающийся болу нах а, церан тешаме болу нах а, церан ницкъ болуш болу нах а, церан таро йолуш болу нах а, уьш хӀаллакбо цара. Кхетий вай? Иштта шиӀаш берзачехь бусалбанехан махкахь, суннат болуш болчу нехан махкахь берзачехь, и до церан тӀаьххьара этапаш ю церан. ТӀаккха цара хӀун деш хилла? Дера хилла хьабашиташ царний Сирехь, Ливанехь, иштта Иракехь, тӀаккха цхьа жима революцеш йолччехь дуй хьуна, ахӀлу сунна болуш болу Ӏелам нах а, таронаш болу нах а, уьш хӀаллакбеш дӀабохуш хилла цара влиятельный болуш болу нах. ТӀаккха Ӏийдул-Адхьа бохуш ду Ӏийд ду церан, гӀурбан де олу вай. Ну, гӀурбан де церан вай маца ду? Вай девятый день Ӏарафат ду, 10-й день уже 10-гӀа дийнахь вай гӀурбан урс хьокху де ду вай. Церан маца ду? 12-гӀа дийнахь ду. 12 من شهر ذي الحجة ду шуна церан. ТӀаккха дика ду, يحتفلون, хӀинца хӀун деш бу уьш? بأعياد النصارى, жӀаран Ӏибадат деш болу нах буй, церан праздникаш дуй, уьш праздновать доккху цара. Уьш кхин дийца ца уьш. Уьш кхин дийца ца уьш. Ю Ӏаьрбоша до иза бохуш. Ӏаьрбоша юкъа доводаш ялуш бохуша, царна тӀехь гӀуттуш карийр бу хьуна, нохчий бу бохуш болу, чеченоговорящий болуш болу нах. ХӀунда Ӏаьрбоша мушрикаш, Ӏалавиташ, нусайриташ бу, шайн дуй хьуна Делан динан инкарло йина болу нах бу уьш, Делан динан, Дела ву боху цара, ну церан Дела Ӏела ву. Вай Дела ву боху, вай Дела АллахӀ Дела ву. Вай Ӏела виъалгӀа халиф ву боху. В чём разница между нами и ими? Цара Дела ву боху. ТӀаккха существование Бога тешаш бу уьш, ну, вай Дела вац цара вуьйцург. Кхетий вай? ТӀаккха, يحتفلون بيوم مقتل عمر بن الخطاب. Оцу нусайриташа, шииташа праздновать до шуна Ӏумар бин Хаттаб вийна волу де. فرحا بمقتله, и вийна хазахеташ. وشماتة به, и дӀаваьккхина, цуьнан ницкъ дӀабаьккхина, и дӀаваьккхина де хазахеташ. وبهذا يتبين أن هذه فرقة من فرق الباطنية التي تنتسب إلى الإسلام زورا. ТӀаккха бухӀтан царна доцург дуьйцуш бусалба дине юьллуш тоба ю иза цхьаболчара жаьхӀил нах. ЖаьхӀил нах, дин гена болуш болчу нах. Кхетий вай? ТӀаккха хӀара тоба батӀини тоба ю шуна. БатӀини бохург хӀун ду, вай динна юккъера чуьра дохийна цара. Ӏарб мотт бийча саг бусалба ма ца хуьлу. ТӀаккха хьо царна дуй хьуна, цо сагӀа даарх ду бусалба ма ца хуьлу иза. Хьуна салам Ӏалайкум бохуш, хьуна леларх бусалба ца хуьлу. Цара иман дуьллучу хенахьа, и шайн идеологиш харц еш бу уьш. Цара деккъа ла илаха иллаллах али Ӏад ма виталаш шиит, нусайрит. Ӏад вита мегар дац шуна. Ла илаха иллаллах бохург, иза цара Дела воцуш кхечун деш долу Ӏибадат дерриге харц дан дезаш бу уьш, тӀаккха бен къобал ма делаш цаьргара ла илаха иллаллах. Ӏеха ма лолаш. Цо ла илаха иллаллах бохушехь, вийракх и бохуш, хӀа, дурузаший, уьш а ма бай, исмаилиташ хьабевлла элира вай шуьга хьалха дарсангахь. Уьш а мушрикаш бу. БахӀаи уьш мушрикаш бу, батӀиниташах цара хьабевлла бу уьш а. ТӀаккха уьш мушрик бу, царах Махьмуд Ӏаббас ву Палестине Делан мостагӀа. Делан мостагӀа ву бусалбанеха Къудс доьхкина волу жуьгташна. Цул хьалха дуй хьуна хӀокху наха монголаша доьхкина бусалбанех лаьттанаш. Иштта цул тӀаьхьа французаша доьхкина, тӀаккха англичанаша доьхкина, иштта кхиболу дуй хьуна оцу бусалба махкана чу татбелла, османаш дуьхьал летачу хенахь кхиболу керстанах дуй хьуна, тӀехьашхула тешнабехк беш англичанашца, французашца тешнабехк бина болу нах бу хӀорш, хӀара Делан мостагӀий. Иштта хьадаьккхина ду и лаьттанаш ду. ХӀара къамел-м дуй хьуна, делахь дуй хьуна, Делан дуьхьа деш ду вай, эмоцешца а ду, хала хеташ а ду. ТӀаккха: «والإسلام منهم بريء», бусалба дин царах цӀена ду шуна. ТӀаккха цара тешнабехк а бина вехьа а, дӀабоху хаийтархьама, Делан дуьхьа ду. قال شيخ الإسلام ابن تيمية, хӀун боху церан хьокъехь лаьцна: «هؤلاء القوم مسمون بالنصيرية». Нусайрия олуш болу нах бу шуна уьш баха. «هم وسائر الأصناف الباطنية». Кхиболу батӀиниташ буй шииташ, дин дохийна болу юккъера чуьра бусалбанех. «أكفر», алсам керстанал долуш ма бу уьш боху, жуьгташалла а, ай яхӀудашалла а, «والنصارى», жӀаран Ӏибадат деш болчаралла а. Уьш люди Писания бу, уьш мушрикаш бу, последний номер. «بل وأكفر من كثير من المشركين». Дукха Ӏаьрбо хилла болу мушрик нах барий хьалха цхьана хенахь, царал чӀогӀа мушрикаш ма бу уьш, боху. «وضررهم أعظم من ضرر الكفار المحاربين». Бусалба нахана дуьхьал тӀом беш болуш болу керста нах буй, царал алсам зе долуш ма бу уьш бусалбачу нахана боху. «ومن أعظم المصائب», уггар боккха бохам церан бара бусалба нахана. «عندهم انتصار المسلمين على التتار». Бусалба нахана дуьхьал монголо-татараш чубалуш гӀо дина бу-кх шуна и нах боху. Бусалба нах хӀаллакбеш. Бусалбанийн гӀийла меттигаш. Муьлххачу агӀор бусалба нах хӀаллакбан беза. Оцу керстанехан агенташ бу уьш бусалба нахана юккъехь Ӏаш. Оцу керстанехан стукачаш бу уьш. Иштта идеологиш йолуш болу нах вайнахана юккъехь хилчахьа, тӀаккха цуьнах и бохам хуьлу. Къоман бохам бу иза. ТӀаккха, «ثم إن التتار», боху, цундела татараш чубаьхкинчул тӀаьхьа بلاد الإسلام, бусалбанех пачхьалкхана. «وقتلوا خليفة بغداد», бусалбанех халиф хилла волу, багдадский халиф хилла волу, и вийначу хенахь, «وغيره من ملوك المسلمين», кхиболу пачхьалкхаш байчу хенахь, кхиболу пачхьалкхаш, «إلا بمعاونة ومؤازرتهم». Цара гӀо диний бен байина бац шуна уьш. Ӏалкхами чу чубалийна бу-кх уьш Багдад чу. Ӏалкхами боху шиит хилла Делан мостагӀа. ТӀаккха «موسوعة الميسرة في الأديان والمذاهب والأحزاب المعاصرة» аьлла, цу жайни чу хьовса шен лаахь, первый том, 393, 399 страница тӀехь. Оцу чуьра хьаэцна ду шуна. ТӀаккха кхин тема а хьайоьллу шуна. Муассис, организатор эр ду-кх вай, тот, кто основал этот шиизм, дац. Муассис мила хилла вай элира шуьга хьалха до этого. Кхузахь боху, третий векехь гучудаьлла элира вай иза нусайриташ. 270-м велла церан хьалхаваьлла волу саг ду. Цуьнан цӀе хӀун ю элира вай? Абу ШуӀайб Мухьаммад бин Нусайр ал-Басри Нумайри аьлла. 270-й года велла. ТӀаккха цара хӀун достать йина цара? Достать бер бина цара, аиммату шиӀа достать бина цара. То есть Ӏалил ХӀади бохуш верг, 10-й церан шиитский имам ву иза. Исна Ӏашария бари вай бийцина болу имамител. ТӀаккха Хьасанул Ӏаскари, 11-й верг, Мухьаммад Мехди ал-Мавхум, неизвестный Мухьаммад Мехди бохуш ву-кх церан. Вай волуш волу Мухьаммад бин Ӏабдулла вац шуна церан. Церан кхин верг ву, элира вай. ТӀаккха ладогӀар ду аша лекцешка. 12-й имам. ТӀаккха хӀинца гучуваьлла вац иза, цара вай а, вай боху, хӀинца гучуваьлла вац Мехди, церан Мехди а вац, вай Мехди а вац гучуваьлла. ТӀаккха Абу Мухьаммад Ӏабдулла бин Мухьаммад аль-Джинани, Джанбалани бохуш вуй, иза, خلفه على رئاسة الطائفة Мухьаммад бин Джундуб бохучо хӀинца хӀун дина? Цо, цара хӀун бохуш хилла, вай ма-аллара, хьалха Мухьаммад бин Нусайрас ша пайхамар ву бохуш хилла. ТӀаккха Ӏела Дела ву бохуш хилла цо. إذ نسبهم إلى مقام الألوهية. Ӏела вай элира кха, улухӀият аьлла цара Ӏелина. Ша пайхамар ву бохуш хилла цо. Абу Мухьаммад Ӏабдулла бин Мухьаммад аль-Джинани аль-Джанбалани бохуш вуй, иза 235 вийна, 287 велла. Джанбалан بفارس, персашкара ю иза боху меттиг. ТӀаккха وكنيته العابد والزاهد, хьовсийша церан цӀераш муха тохку, ма Ӏехалолаш церан хаза цӀераш тохкуш хенахь. ТӀаккха Ӏибадат деш верг, аскет дуй хьуна, перс, سافر إلى مصر, Египте вахана хилла иза, и саг вай вуьйцуш волу Абу Мухьаммад Ӏабдулла бин Мухьаммад Джинани аль-Джанбалани бохуш вуй иза. ТӀаккха Хьусайн бин Ӏали бин Хьусайн бин Хьамдан Хусайби бохуш верг, иза египтянин ву шуна иза. Асли, в основе самом ду. ТӀаккха иза а хилла цхьа организаторх церан. وعاش في كنف دولة الحمدانية бохуш йолчу пачхьалкхехь Ӏийна ву иза, بحلب, Хьалабехь, то есть Сирехь. كما أنشأ النصيريون, нусайрича хӀун дина хьалха цхьана хенахь, шиъ центр кхоьллина церан. Хьалабехь, Сирехь, иштта Багдадехь кхоьллина церан. ТӀаккха وقد توفي في حلب وقبره معروف بها. Хьалабехь велла иза, вай вийцинарг вара иза, Ӏабдулла бин Мухьаммад, иза велла хӀинца Хьалабехь. ТӀаккха цуьнан каш Хьалабехь дара. وله مؤلفات في المذهب وأشعار. Цуьнан авторский белхаш ду-кх хьуна баха, стихиш ю-кх цуьнан баха, али байт хьестуш дац. ТӀаккха цара хӀун бохуш ду кхин церан идеологих? Дика ду, царах лаьцна мелла вац велла. Цара боху-кх, танасух вал хьулул хуьлуш ду боху. وكان يقول, оцу дуй хьуна церан автор вуй, эца хьераваьлла саг ву дуй хьуна боху. ТӀаккха синош дуй хьуна танасуха, смешение эр ду-кх вай царах, танасух дуй хьуна, и хуьлуш ду-кх церан боху. Синошна ду. Ай, хьалха цхьана хенахь жӀаьла хилла, хӀинца дуй хьуна адам ду иза, хьалха цхьана хенахь цициг хилла иза. Огнепоклонникашкара хьаэцна идеологи ю иза, буддисташкара хьаэцна идеологи ю иза. ТӀаккха бусалба нехан жайнаш чу догӀу и санна долу хӀума, Ӏаьрб маттахь яздина дара бохуш. والحلول, иштта Дела дӀаэвелла ву-кх массанхьа меттехь бохуш, Ибн Ӏарабичо ма-аллара, масалан. ТӀаккха кхиболчара ма-аллара санна ду. ТӀаккха انقرض مركز بغداد. Марказ ю церан центр ду Багдадера, хӀаллакьхилла дӀаяьлла-кх хьуна. ХӀулаку бохуш долу монголо-татараш уьш тӀелеттинчу хенахь Багдадан. Цара миллион сов дуй хьуна адам ма хӀаллакдиний дуй хьуна за несколько дней дуй хьуна, цхьана баттахь дуй хьуна. انتقل مركز حلب إلى اللاذقية. Амма Хьалабехьа тоже дуй хьуна нападенеш хуьлучу хенахь, Чингисхане агӀора. Лазикъия бохуш хӀу Сирия меттиг ю-кх. Сирия меттиг мичахь? Средиземное море уллехь ю иза. Горная местность ю боху кхузахь. وصار رئيسه أبو سعد الميموني سرور بن قاسم الطبراني. ТӀаккха 427 году велла иза, хиджри. ТӀаккха уьш цига агӀор дехьа бевлла хилла-кх. اشتد الهجمات, хӀунда бевлла уьш дехьа? Цкъа хьалха татараш царна цара шаьш гӀо ма диний. ТӀаккха обычно оккупанташ чу баьхкичахьа гӀуллакхаш дика ма ца хуьлу, бусалба нахана кӀелахь болуш санна ду, бусалбанийн хьукам кӀелахь санна. اشتد الهجمات, цул тӀаьхьа бусалба наха бекхамаш бан болабелла царна, курдаший, суннитский болуш бу, курдаш Салахьуддин царах хилла, والأتراك, туркоший. ТӀаккха عليه مما دعاهم إلى الاستنجاد بالأمير حسن مكزون سنجاري бохуш волу, цуьнга орца дехна цара. 583, 638 году велла иза. ومداهمة المنطقة مرتين. ТӀаккха шозза дуй хьуна, и район дуй хьуна, вай ма-аллара, опустошение хуьлуш, шен тӀебаьхкина болу нахана подлизываться дан дезаш. فشل في الحملة الأولى ونجح في الثانية. Хьалхара дуй хьуна нападение йолчу хенахь эшна, шолгӀа дуй хьуна тоьлла уьш, حيث أرسى قواعد المذهب. Шайн я тӀаккха шайн идеологи нусайритский яржа буьлбелла уьш. في جبال اللاذقية. Лазикъия бохуш меттиг ю-кх оцу Сирехь. ТӀаккха со хила вац, делахь описание гуш ю-кх иза, Шам-махкахьа ю иза, тӀаккха чу язйича, карта чу язйичахьа, Шам-махкахь море йистехь ю иза, горный меттиг ю иза. ТӀаккха оцу нусайриташ, шииташа хаза нехан санна чӀогӀа дӀатарбелла охьахевшина меттиг ю иза. ظهر فيهم عصمة لدولة حاتم طوبان حوالي 700 годашкахь хилла ву и хиджри, тӀаккха Иза хьан гучуваьлла кхунна, оцу довлатан Ӏисмат ю бохуш, шайн пачхьалкх юй церан нусаритский, цуьнан Ӏисмат ю бохуш. Цара дальше: وكاتب رسالة قبرصية, яздина кхунна цо кехат Къубрусийя бохуш. Иштта шорта дуй хьуна тешнабехкий, бохамий, ямартлой, хӀара-м пхиъ эр ду-кх вай, пхеачу метте пхиъ источник эр ду вай, цигара ас хьагулйина ю хӀара, инзаре дукха болх бо хӀара оцу Ӏалавитах, нусайритах лаьцна, оцу Делан мостагӀаша бусалба нахана дина долу зе. Ткъа нусайриташ ши афкарша, акх جعل عليا إلها элира вай, لم يكن ظهور الإله علي في صورة الناسوت إلا إيناسا لخلقه وعبيده. Иштта цхьайолу Ӏакъидаташах кхин хӀун дара церан? Кхин хӀун боху церан хьовсийша: يعتقدون أن عليا خلق محمدا. Ӏелас Мухьаммад пайхамар кхоьллина боху цара. Амма Мухьаммад пайхамарса Салман Фариси кхоьллина боху цара. Салман Фарисичо бобераш кхоьллина боху пхиъ. Интересно хӀумаш ду шуна кхин а де. ТӀаккха Микъдад бин Асвад бохуш верг кхоьллина-кх, Абу Зар кхоьллина, Микъдад бин Асвад мила ву хаьий шуна хӀинца? Иза сахьаби ву. ويعدون رب الناس, нехан Дела лоруш ву цара иза. وخالقهم, Микъдад бин Асвад Дела лоруш ву шуна цара иза. ТӀаккха церан кхуллуш волу Дела ву боху цара, тӀаккха موكل بالرعود, раӀд дуй хьуна, оцу громах дуй, ответственный ву иза боху. Абу Зар ГӀаффари кхоьллина боху цо. Хьан кхоьллина? Салман Фарисичо. Боберашах волу дера Салман Фариси ду. ТӀаккха бехк ма биллаш, Салман Фариси вац, Абу Зар ГӀифари. موكل بدوران الكواكب والنجوم. Стигалехь седарчий, планеташий хьийзарна оцунна ответственный ву боху иза. Мила? Абу Зар ГӀифари вац иза. Ӏабдулла бин Равахьа кхоьллина цо боху. موكل بالرياح, мехнашна тӀехӀоттийна ву боху иза. وقبض أرواح البشر, нехан синош дӀаэца кхоьллина ву боху иза. Оцу шиӀиташа, нусайриташа, Ӏалавиташа ду. ТӀаккха мичахь Ӏаш бу уьш элира вай? Сирехьий, къаьсттина Лазикъия, Хьалабий, Дамаскехьий, цигахьа обосноваться дина Ӏаш бу уьш, Турцехь бу уьш, тӀаккха Турцехь Сулеймания олуша цхьа тоба ю цигара, иншааллахӀ, хан хилахь дуьйцур ду вай царах лаьцна, жим. ТӀаккха юха кхин мичахь бу, Палестинехь бу шуна, Ливанехь бу шуна уьш, кхин а хӀинца арахьа берш бу уьш. Ӏарб мотт бийцарх сагах Ӏехавала мегар дац элира вай. Ӏусман бин МазӀун бохуш верг вуй, иза موكل بالمعدة, кишечниках отвечать деш ву иза боху. والحرارة, температурах, الجسد, дегӀахь йолуш йолу температурах отвечать деш ву иза. Ӏусман бин МазӀун. وأمراض الإنسان, адамигахь долуш долу лазаршах отвечать деш ву иза боху. ТӀаккха Къанбар бин Кадан бохуш верг, иза موكل بنفخ الأرواح في الأجسام, синош чу, то есть догӀмаш чу синош чу тухуша, оцунна жоп луш ву иза боху, ответственный. لهم ليلة, церан цхьа буьйса ю-кх боху, церан цхьа буьйса ю-кх, فيهم حابل بن نابل. Боьрша а, те а, ша верг дӀаэвелла, скрещение полов эр ду-кх вай. Кхетий вай? И боьхалла лелош болу нах бу-кх уьш. Вайна чу ягӀаьтташ бу уьш и шайн боьха идеологи. بعض الفرق الباطنية, и батӀиниташ. يعظمون الخمر, къаркъа сийлахь хӀунда деш ду цара? Къаркъа сийлахь до-кх хьуна цара, и рекламаш еш, массанхьа а оцу Ӏаьрб махкахь дуьйна. Ӏаьрб мотт буьйцуш ма бай уьш. Ӏаьрб мотт кхеташ бу уьш, философаш бу уьш чӀогӀа. ТӀаккха востоковедаш бу олий охьаховш уьш дуьйна, Делан мостагӀий дуьйна. Цундела дин Ӏамина, востоковедение Ӏамина, бусалба нах церан опровержение ян еза. Бусалба нах ларбан беза и Делан мостагӀашах. Бусалба нах ялсамани чу гӀур бац царна тӀаьхьахӀоттахь. ويستفظعون قلعها أو قطعها. Ай, и диттанаш дац, ай, хӀун диттанаш ду? Кемс ду, кемси дитт дӀадаккха йиш яц царна гергахь дуьйна. Кхетий вай? لأنها هي الأصل الخمرة, в основе цунах къаркъа хьадолуш дерг и ма дай боху. А сийлахь деш бу уьш, возвеличивать деш бу уьш иза. ТӀаккха вай ламаз цара муха до аьлла дийцира вай шуьга. ТӀаккха жумуӀа ламаз. لا يصلون الجمعة, рузба деш бац шуна уьш. Специально дахьа прикрывать ца деш ду шуна цара. ولا يتمسكون بالطهارة, цӀано еш бац шуна уьш, ламаз эцна ца боху шуна. من وضوء ورفع الجنابة قبل أداء الصلاة, тӀера фарз дийчар а даьккхина, ламаз эцна ца боьлху шуна уьш. ليس لهم مساجد العامة, маьждигаш дац шуна, цундела бусалбанийн маьждигаш Сирехь цара дохуш, Делан мостагӀаш ду. Кхетий вай? ТӀаккха кхин йолу меттехьа: بل يصلون في بيوتهم, шайн цӀахь до цара ламаз, церан ламаза христианчий муха ду, цхьа а сужуд, рукуъ доцуш, ламаз ду церан. ТӀаккха шайн очередехь лаьттачехь любойчу меттехь ламаз дан йиш ю церан. Церан ламаз ду-кх иза, церан понятие царна ду. Ламаз дац иза. وصلاتهم تكون مصحوبة بتلاوة الخرافات. Сказкаш, баснаш юьйцуш. И ду-кх церан ламаз боху. لهم قداسات, вай элира, церан священный хӀуманаш ду христианашна санна. Ай, сагах обожествление яр, велла волу саг ву обожествлять вара, цаьргара хьаэцна ду. ТӀаккха иштта кхин а шортта хӀуманаш ду кхуза хьадуьйцуш, церан цхьадолу хӀуманна джихад боху гу ду царна гергахь. هو سب اللعنات. НаӀалташ кхайкхадар ду шуна боху церан шен противникашна. И Ӏамийна цара бусалбачу нахана наӀалташ кхайкхадар, цхьаболу бусалба нах царна тӀаьхьахӀиттина, атта наӀалт олу бусалба бу бохучара, церан и джихад ду-кх. ТӀаккха وفشاة الأسرار, церан къайлаха долуш долу хӀуманаш ду хӀинца вай дуьйцуш ду-кх церан къайлаха дерш. ТӀаккха вайна церан наӀалташ баха дуьйлу-кх. الولاية боху ду, правление, вилая боху ду баха царна гергахь. إخلاص للأسرة النصيرية. Нусайричашна искренне хилар ду-кх хьуна баха. وكراهية خصومها. Царна дуьхьал ваьллачунна цаьрца мостагӀалла леладар. ТӀаккха шахадат боху ду царна гергахь. هي أن تشير إلى صيغة. ТӀаккха форман, форма хӀун ю? Ӏайн, мим, син бохучунна тӀехьажавар ду-кх иза баха царна гергахь шахадат. Къуръан царна гергахь хӀун боху ду хьовсийша? مدخل لتعليم الإخلاص. Ихлас Ӏамадар Ӏелан. Ӏелан искренне хилар ду баха церан Къуръан, не Аллахьан. وقد قام سلمان تحت اسم جبريل. Салман вара боху хӀоьттина Джибрилан цӀарца. بتعليم القرآن لمحمد والعياذ بالله. Салман вара боху Джабраил ду бохуш, и веанарг Салман вара боху церан, перс волу де баха церан. Мухьаммад пайхамар веана Къуръан Ӏамош. СубхьаналлахӀ. Иштта Делан мостагӀий дуй хьуна бу ерш. اتفق العلماء, боху Ӏеламнах. Ӏеламнехан барт хилла-кх على أن هؤلاء النصيريين, и нусайричаш, لا تجوز مناكحتهم, церан никахь дан йиш яц, церан зуда хьаяла йиш яц, я цаьрга дӀаяхийта йиш яц. ولا تباح ذبائحهم, цара йийна йолу хӀума яа мегаш дац-кх, церан урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш дац. ولا يصلى على من مات منهم, царах велларг бусалбанех кешнаш дӀавуллуш вац. ولا يدفن في مقابر المسلمين, бусалбанех кешнаш дӀавуллуш вац. ولا يجوز استخدامهم في الثغور والحصون, бусалбанех границаш ларъеш, бусалбанех гӀаьттанаш, дозанаш лардеш, царах саг ма валавойла аша, улле ма гӀоттавойла аша. Цо мостагӀчо, Делан мостагӀа ву иза, кхераме волуш волу мостагӀа ву иза, цо ямарт дийр ю шуна баха. يقول ابن تيمية, аьлларг даладо цо: هؤلاء القوم المسمون بالنصيرية бохуш берш, уьш, هم وسائر الأصناف القرامطة, къарамиташ а, батӀиниташ а, уьш батӀиниты бохург ду, исмаилиты им подобные шииты бохург ду. أكفر من اليهود, уьш кхин а чӀогӀа керстанал долуш бу шуна боху оцу жуьгташалла а. من اليهود, тӀаккха والنصارى, жӀарна Ӏибадат деш болу керстанахалла а. بل وأكفر من كثير من المشركين, дукха керстанахалла а, мушрик болу нахал. Цаьргара долуш долу зе алсам ма ду боху бусалба нахана, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш болу керстанахалла а. Уьш билгал бу, уьш керста бу аьлла. Ерш шаьш бусалба бу бохуш, бусалба нахаца э а йина, тӀаккха э а белла, нахана дин дохош арабевлла нах бу. ТӀаккха татараш хуьлийла уьш, френчаш хуьлийла уьш, масалан, френч бохург ду, европейцаш бохург ду иза. Европейцаш хуьлийла уьш, англичане, французы цара хьаяьккхина-кх, англичанаша хьа а баьккхина, масалан, османашца леташ цхьаберш хилла, османаш хӀаллакбеш, османашца тӀом хилла, тӀехьа агӀора хӀара османаша дуьхьал кечбина хилла цхьаберш дуй хьуна Европу. Европа кхаба а кхаьбна, цхьаберш кечбина османашна дуьхьал тӀом беш. Амма тӀехьа агӀора оцу османашкара иза, и Дамаска, и Сири хьаяьккхинарш муьлш бу аьлча, дера бу и алавиты, ай нусайриты, шииты дуй хьуна. Цара гӀо дина бусалба нахигара и Шам-мохк хьабоккхуш. ТӀаккха тӀаьххьара и Къудса, Палестина хьайоккхуш, англичана гӀо динарш бу-кх и керстанах. Иштта и Шам-махкара, и Дамаскера, Сирера и шииташа, уьш бунтовать дан а бобийла, османашна дуьхьал тӀом бан бобийла, уьш бороться, революцеш еш, предательствош еш, иштта османаш хӀаллакбан бобийла, убайдиты бохуш болу, иштта Мароккера наха, цхьа 200, 300 шо хьалха хилла хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха до этого хилла Багдадский империя, то есть Багдадский халифат долчу хенахь. ТӀаккха وهم دائما مع كل عدو للمسلمين, массо а мостагӀашца цхьаьна бу уьш бусалба нахана дуьхьал. فهم مع النصارى على المسلمين, жӀарна Ӏибадат деш болчаьрца бу уьш бусалба нахана дуьхьал. ومن أعظم مصائبهم عندهم, уггаре боккха бохам хӀун бу? Цара татараш толам баккхар бу кхунна. Сумма татараш чубаьхкинчу хенахь бусалба махкана чу, халифат Багдада вейтина цара, кхиболу тӀаккха султанаш а байъийтина цара, إلا بمعاونة ومؤازرتهم. Цара гӀо дина бен дац шуна боху. Церан Ӏийданаш вай шуьга дийцара, тӀаккха иштта цараха дийца шорта ду, делахь дуй хьуна, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, بارك الله فيكم. ИншааллахӀ, шайн хаттарш делахь, хаттарш де. ТӀедогӀуш долу дарсангахьа хьажа хьаьжна, тӀаккха цара кхин йина преступленеш юьйцур ю вай, بارك الله فيكم. Хаттарш делахь, хаттарш деша.